UNHCR Malaysia, UNHCR Indonesia, UNHCR Thailand, UNHCR Bangladesh. Tuñí refugee óile tuáñttún UNHCR or video ibá soón sa. Assalamu alaikum warahmatullah. Dui lombor lorai baade Europe or mazé lak lak manúic gór sára ói zagói. United Nation or torfóttu December or 14 tarik 1950 or mazé UNHCR en hoiyóre NGO uggúa neela. Video ibár mazé hotá hoiyúm de UNHCR Malaysia, UNHCR Indonesia, UNHCR Thailand, UNHCR Bangladesh. Ar sirif fua zaibou de card keéngorí faibou, bidecót keéngorí zaibou. First thing UNHCR Malaysia sai. UNHCR Malaysia loi bidecót keéngorí za de video uggúa tulí diya giyé, onorá ibá soó. Yar mazé sirif card keéngorí fa de yíanor babode sai de. Tuáñttú card lailé first thing online register gorá foribó. Register gorí baade reference number uggúa aiyé de íbaré loiyóre dorhás mara foribó. Mogor dorhás maribár cát subject oddú body beci mojjut ówa foribó. Dorhás lekí baade Gmail ottún háttaye ekbar ekbar marat táiba. Mogor tuáñre automatic message sodin diyat táibo, ar ekbar no maribálla tuáñttú marat táa foribó. Zeto maribá tuñí eto faida, UNHCR e búkka gunóre tuwa de. Arekkán ehón fax mari honó faida nái, ehón sirif line duwa kúla asé de. Online register gorá ar email mara. Onoráttu email maitto mone hoilé email e dunuwar mazé mariyó. Ar zarár bou fuainde card no fa, onoráttu dorhás mara no foribó, onorá noiya card bodolto abbar zaiba de, ébala onoráre appointment dibou ítaralla. Mogor tuáñttú online register gorá foribó tuáñr bou fuaindólla. UNHCR Indonesia sai. UNHCR Indonesia loiyóre tuáñttú card lager bidecót za forer, tuáñttú online register gorá no foribó, ar fax mara no foribó. Sirif e uggúa email loiyóre tuáñttún card olla dó bidecót zaibolla email ibár mazé Gmail ottún dorhás mara foribó de. Ar noóile lombor ibá loiyóre taalluk goró. Ar uggúa asé de UNHCR Thailand. Thailand or mazé onoráttu UNHCR or card lailé first thing email ibár mazé dorhás maró ar lombor ibá loi taalluk goró. Ar tuáñttú Thailand ottú bidecót za fore email ibár mazé dorhás maró Gmail ottún. Ar uggúa asé de UNHCR Bangladesh. Bangladesh or mazé UNHCR or card faite asán. Añára bidecót keéngorí zai fari yían sai. Refugee bidecór mazé UNHCR e loi za de yían sóiyi, mogor Bangladecór mazé ar dhoilla. Bangladecór mazé refugee bidecót zar babute first thing taalluk goré de CCCC. Zennúa niki fottí camp or mazé CIC buwá gorai de ibá eriya. First thing CIC manúic ibá saik gorí saibó, manúic ibá bidecót zai fare de laikká né. Zodi se manúic ibá bidecót zai fare de laikká óile manúic ibáre CIC loiyóre UNHCR ore gosái dibou. Baade UNHCR tuáñlla case goríbou bidecót zaibolla. UNHCR ki ki goríbou iín aññí foóila video uggúa tuillé de ibár mazé hoói di, onorá ibá soó. Zodi se tuáñttú Bangladecóttu bidecót za fore de óite gele first thing taalluk gorá foribó de CIC loiyóre. Tuñí ze camp ot táko, e camp or CIC loiyóre taalluk goró. Tuáñr mojburi ki, ferecani ki, tuáñttú kiyólla bidecót za foredde, énnin CIC re zano. Zodi se tuáñttún CIC loi taalluk goitté muckil ó, camp or mazé macállah beci fonná foijjé de manúic beci asé, ítarattún dorhás lekíyore CIC r office or mazé ennan foóñso. CIC tuáñre bidecót zaibolla gosí loiyé hoilé, incállah tuáñre Allah baade ar honíkka rukí no faribó bidecót zaibolla. Tuñí CIC loi taalluk no gorí direct UNHCR loi taalluk gorí en hoiyóre zodi erada goró de óite gele tuáñr ham yían hól no óibo. Kiyólla hoilé Bangladecór mazé refugee beci de yíanor duara UNHCR ar hókumotor plan mutallek edún manúic bidecót di no faribó de yíanolla buli. Étolla refugee ennúare bidecót dibou de zennúa beci tokolifot asé íbaré. Étolla tuáñr mojburi zennán asé ennán CIC re beci cúndor gorí buzá foribó. Tuñí CIC loi kessú gorí no faró de óite gele direct CCCC r office or mazé dorhás maro email ibár mazé. Email ibá mara foribó de tuáñr fónor Gmail ottún. Email ibá maribár cómot mazé tuáñr email or mazé tuáñr block nombor, camp nombor, fónor nombor, FCN nombor, datar énnin diya foribó. Aró maribár cómot mazé ennán tún góliyóre tuáñr data gán diya foribó. Ar tuñí bidecót zoódde énnanor moksód ki, yíanor ze honó sóbut tákile énnano yiánttu diya foribó. Diba de send mari foóñsai diba. Allar hókum óile ítara goiccé de óite gile tuñí bidecót zai faribá. Assalamu alaikum rahmatullah.